Mejuah-juah kita kerina. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikataken bujur man Dibata, perban wari enda kita banci pulung i bas keriahen ate erkiteken anak kami Sabam Bangun Purba ras impalna Egia Sinuraya enggo ndungi adatna wari si sendah. Udah betul? Wari si sendah, bener kan? Kam jangan potong, Pak. Sikataken bujur man sinihamati kami, kalimbubu kami ras puang kalimbubu kami, bage pe sembuyak kami, orang tua kami, senina kami ras agi kami, bage pe terus ku anak beru ras anak beru menteri kami. Puji Tuhan, kita banci pulung i tempat enda alu meriah ukur. E maka aku pe la genang ngerana, sikataken bujur perban luangkenndu waktu i bas keriahen ate kami keluarga Bangun Rumah Rudang. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, sikataken bujur man Tuhan, berekenNa kesempaten man banta i bas wari si mehuli enda, lako ndungi peradaten perjabun kempu kami, anak kami, Sabam Purba Bangun. Man bandu kerina kalimbubu kami, sehken kami bujur, seh paksana gundari kami anak berundu erbelas man bere-berendu, kempundu, ras pe anakndu tah pe turangndu. Izinkan saya menyampaikan kata sambutan dalam bahasa Indonesia supaya anak kami, kempu kami, Sabam bisa memahaminya lebih baik. Ada berbeda sedikit, Sabam. Walaupun pada prinsipnya sama, budaya Karo dengan Toba atau Simalungun sedikit ada berbeda. Di mana perbedaan? Manakala Sabam mau mempersunting putri Karo, Sabam harus ditabalkan dulu marganya. Dalam hal ini menjadi Bangun. Mengapa ditabalkan? Supaya untuk hari-hari ke depan, Sabam sudah ada kelompoknya. Di mana nanti Bangun Group berada, Sabam juga akan ada di situ. Baik menghadapi kalimbubu, menghadapi anak beru, dan semua upacara adat Karo. Jadi tujuan disahkannya Sabam menjadi marga Bangun adalah supaya kelak kemudian hari Sabam lebih mudah diterima di dalam komunitas Karo. Berarti lebih mudah mengasihi dan menyayangi. Bisa menegur, bengkila, mama, turang, impal, dan selanjutnya. Karena sudah ada marganya. Tapi orang Karo tidak pernah menuntut ganti KTP, sama sekali enggak. Ini hanya berlaku di dalam peradaten saja, dalam adat dan tradisi Karo. Tapi di dalam lain-lain, enggak ada, kami tidak pernah mempersoalkannya. Tujuannya hanya rumah tangga Sabam dengan permen kami, Beru Sinuraya, Beru Sinuhaji, bisa lebih kompak, lebih mudah mengasihi dan sesamanya. Karena kalau kita ndak ada posisi kita, ndak jelas posisi kita, adalah sulit bisa berbaur. Kalau sulit berbaur, ndak bisa kita mengasihi. Itulah tujuan supaya kelak di kemudian hari rumah tangga Sabam dengan permen kami, kempu kami, bisa menjadi rumah tangga yang baik, harmonis. Itulah yang kebanggaan kami nanti di kemudian hari. Oleh karena itu, kami Bangun Mergana mengucapkan selamat dalam peradaten ini. Sudah disahkannya Sabam, udah diselesaikan adatnya. Semoga kehidupan rumah tangga bisa harmonis dan Tuhan kiranya memberkatinya. Sibar em bas aku nari nake, bujur. Bujur bas kesempatan enda, aku pe lau enda ta bagi biasa, sana enda, la ka bon ta biasa enda mekin. Artina situhuna biasa kita telu ta ngerana, tapi idah kami enda, apai pe kita pekancing-kancing ngerana, cukup denga waktu. Jadi bagenda, aku lebe ngataken man bandu senina kami, ras anak kami kena ngataken selamat kam pejabuken anak. Terlebih man anak kami Karol. Bagenda anakku. Situhuna adi kami pe bapandu ndu piga-piga waktu denga ngenca kam merapat ku kami, bage ban kami istilahna. Tapi istilahna la lit terlambat. Gundari pe enggo kita setedan enggo mejile kap kami. Terlebih man impal kami nandendu e. Enda labo nasihat kami, enda la nasihat kami. Kata tersinget mindo kami, gundari nari pe kam impal kami, labo enda terlambat. Bas kai dahin kami Bangun mergana, tetap kam pe ikut jadi kemberahen, ngikutken kemberahen Bangun Batu Karang kerina. Em lebe bas nasihat ning kami. Peduaken kami ngataken man kempu kami, selamat menempuh ibu Karo, bagi kata Ramli ndai agi kami, maka enggo sah kam seh perdatan kalak Karo, enggo banci kita si kai pe dahin kalak kita Sinuraya, enggo banci kita ras ndaikenca. Enda me ning kami, bujur si mejuah-juah kita kerina. Bujur. Perpulungen si nimehamat, man kam senina kami Rumah Bolong. Selamat ning kami man bandu senina, enggo kam jabuken anak. Kami mungkin langa tandaindu kami, apai kami bapandu, apai seninandu pa. Aku pribadi pe ndai enggo kita jumpa. E maka aku pribadi pe selamat ning kami jenda nari ku pudi ras kita pagi rusur pulung ngadap-ngadap ndahi dahin kalimbubunta Sinuraya Sinuhaji. Bage ka pe kam anak beru kami, anak beru tua kami. La bandu teridah kami piga-piga je kami kalimbubundu, e maka bujur kataken kami, dahikenndu dahinndu si iguakin semestina ku kami kalimbubundu, e maka labo pantas kami ngataken bujur man bandu, tapi dahikenndu dahinndu si iguakin kam ngadap kalimbubu, bujur kataken kami. Ya, apai ka kita si nambahisa? Jadi, sekali nari kataken kami selamat man bandu, senina kami Rumah Rudang, bage pe senina kami kugelari, maaf, Karol. Jadi, bagi si kataken seninaku ndai, mungkin kam langa tandaindu kami. Tapi turangndu i Kupang tandai kami. Nande Cici, me bage. Sebab ras kami merenda Kupang. Jadi enam. Jadi selamat man bandu, selamat ka man anak kami, ras permen kami duana, ras kam kerina, mbera-mbera sitotoken gelah perjabun anakta enda ipasu-pasu Dibata ras sukses ia i bas pendahinna. Bage me ngenca i bas kami nari. Bujur. Tambai si teguang ya. Oh ya, perpulungen si meriah ukur saya bikin dalam bahasa Indonesia ya, supaya kita ngerti sedikit. Ini ada tingkatan ini, ada bapak di situ, ada kami senina, dulu ada anak. Tapi ini kebetulan tidak hadir. Sebenarnya kami ini sama-sama belajar semua. Ya, seperti tadi abang kami bilang, dari Kupang. Dia baru pensiun ke sini, baru belajar adat ini. Dan kami pun sama. Jadi, apa yang mau disampaikan di sini, bahwa adat ini tujuannya hanya satu, kita belajar berkeluarga, mengenalkan. Jadi, untuk senina kami, nanti anak kami ini dibawalah ke pesta-pesta ini. Kalau kita ke pesta ini kan tujuannya sebenarnya untuk saling kenalan, gitu, saling menyapa, saling memperkenalkan diri. Kadang-kadang ada proyek juga, gitu ya, soal-soal politik dan macam-macam, gitu. Dan kami berharap bahwa pengesahan adat ini tujuannya supaya tambah keluarga kita, tambah kebahagiaan kita. Mungkin awal-awal kita nggak kenal, rasanya asing. Tapi kalau sudah kenal, kami ini banyak ngerumpinya daripada bicara adatnya. Tapi menyenangkan itu, gitu. Dan saya berharap juga bahwa hari ini mungkin kita bertemunya dengan orang yang terbatas, nanti kegiatan-kegiatan yang lain jauh lebih ramai. Jadi lebih banyak pula orang yang kita kenal. Untuk anak kami dan permen kami, selamat ya, bahwa hari ini sudah diselesaikan dengan adat Karo, dan kami berharap ini juga menjadi satu kunci atau pintu bagaimana bisa nanti terlibat dan ikut. Kalau biasanya orang tua bilang, kalau nggak bisa dua, dua-duanya hadir selalu. Kalau diundang, kalimbubu kita Sinuhaji, Sinuraya ngundang, datang kita. Supaya kita dikenal dan tahu kam yang mana keluarga yang mana. Ini kan kami pakaiannya rapi-rapi nih. Tapi kam pasti nggak tahu ini kenapa kami rapi-rapi ini. Gitu. Jadi nanti kalau sudah belajar, kenapa Bapak Carlos di sana, kami di sini. Nah, ini kita pelajari nanti. Dan saya kira itulah gunanya adat itu. Saya pun tidak panjang bicara, hanya ini cakap man tambahen, dih, tambahi. Ya, aku sitik, perpulungen si mehamat, perpulungen si kiniteken Tuhan, perban sekalian enda spesialis nina enda teman, apa, menurut umur, kuakap aku langa beseh umurku. Gua kam ndi, Bang? Enggo, bage. Oh, jadi lo dalih, aku si ngudana gundari jenda. Tapi aku lenga, perban lenga turah bukku. Jadi, selamat ning kami man kam, sembuyak kami, Rumah Rudang, enggo banci ka kam bas wari si sendah jadi sukut, ipercayakan sedat amanah yang luar biasa. Jadi, em dalanta erlajar rusur, jadi gelah radu-radu kita. Man sembuyak kami, ini yang hadir ini biangnya semua sebenarnya ini. Jadi memang tah khusus hari ini yang diundang ininya aja, saya juga nggak tahu. Sementara ini punya pasukan, kalau nggak salah, abang ini minimal 150. Kalau abang itu 300 orang. Jadi hari ini satu-satu, apa, sepertinya kita kelihatan sedikit di sini, tapi ya nggak apa-apa. Tapi satu konsekuensi, kalau kam sudah masuk Bangun, itu kewajibanndu pun ada. Artinya apa? Turi-turin kita bas adat, Batu Karang khususna harus ipakendu ka. Pertama lebe, tandai-tandaindu lebe. Semua ini saluran ke Batu Karang melalui ini. Jadi siapa pun orang Batu Karang, kalau yang di sini kenal semua. Inilah mewakili jabu-jabu. Kam Rumah Rudang, enda kerina setiap jabu jenda. Lit bapa kami reh sekalenda, senior kami, si ate kami keleng, si ngajar-ngajari. Jadi komplit. Ini tempat belajar. Nah, jadi itu dulu. Karena kewajiban tadi, adi enggo kam ngundang, tentu kam pe undang, dat undangen ka pagi. Salah sadana setiap tahun lit kita kerja tahun. Ikut kam, masuk kam ku Rumah Rudang. Jadi tanggal 2, me bage bebere. Tanggal 2 jenda pagi, jenda kita jarta tahun, reh ka kam kerina si Rumah Rudang, gelahna alu bage sidah, ula kerkapndu la kita nterem. Seh kita teremna. Jadi, bagem tandana kam enggo Bangun mergana, ikut ka kita bagi gua tuturin Batu Karang. Bas wari sada enda, aku termasuk orang yang paling berbahagia. Perban, mulai kita ncakap keranan enda, la kutandai, permen kami, kam sekarang manggil bengkila sama aku. Kalau melalui mamakndu, kita kam manggil bapak boleh, tapi kita arah Singelor Lau, aku mbelin-mbelin Singelor Lau. Kam kepeken mamakndu sada kelas kami. Hari ini kami berbahagia, satu sekolah kami ada sekitar lima orang tadi ngumpul di sini. Hari ini kami juga jadi reuni di sini. Jadi terima kasih, Tuhan memberkati. La beres adi la lit pantunna, mekin. Enda si bakut liang kurkuren, ise nge ndia beluh nggulesa. Kunekenca mbue ukuren, Dibata kerina penjoresa. Em resep man kam si erbaju, si erjabu pagi. Bujur. Puji Tuhan, bujur sikataken man Tuhan, perban perkeleng ras lias atena, banci kita ka pulung i bas ingan enda, lako ndungi adat perjabun Bangun mergana ras Beru Sinuraya. Jadi, ndai enggo begikenndu man kam, ya. Saja ngerana. Bangun mergana, tandai-tandaindu kami kerina. Gelahna kupupudi wari enda kari, apai kami kerina, kita kerina, si lit dahi-dahinta, banci ras-ras kita pulung meriah siakap. Jadi lanai bage si gundari enda kita khususna Bangun mergana merak-merak nca idahndu. Jadi endam gelahna ku wari si pepudi kari ras-ras kita bage ndai, enggo ikataken si arah lebe, setahun sekali kita lit acara ngerires Batu Karang. Tanggal 2, ula kam lupa man kam senina kami, iahkenndu. Mungkin kadang-kadang kita si diberu enda lebih mengingat. Mari ini gelah meriah siakap, ras-ras kita pulung, landek kita. Jadi man kam, Bangun mergana ras beru Sinuraya, selamat ning kami, Tuhan si masu-masu perjabunndu. Jadi mungkin kalau yang anak kami yang laki-laki belum terlalu mengerti bahasa Karo ya, jadi saya campur-campur ya. Selamat menempuh hidup yang baru. Jadi kalau di dalam sekolah formal, kita itu belajar dulu baru dapat ijazah, kan begitu ya. Tapi kalau dalam rumah tangga, kalian dapat sertifikat dulu, belajar yang kemudian. Jadi harus sama-sama mau saling merendahkan ego. Karena tahu sendiri ya, kalau kita pasti punya ego, masing-masing ada egonya. Tapi dua-dua kalau mau saling merendahkan ego, mau saling belajar, pasti hidup akan berbahagia. Dan yang paling utama, jadikanlah Tuhan Yesus menjadi kepala dalam rumah tangga. Kalau suami mengasihi Tuhan, istri mengasihi Tuhan, pasti kasih Kristus mempersatukan kalian berdua. Karena bagaimanapun, banyak hal akan dialami dalam sebuah keluarga. Kalau kita tidak kuat iman di dalam Tuhan, gampang goyah rumah tangga. Dan jadikan suami menjadi seorang imam dalam rumah tangga, membimbing istri dan anak-anaknya untuk datang beribadah kepada Tuhan. Istri menjadi tiang doa dalam rumah tangga, menjadi penolong buat suami. Dan hidup saling mengasihi, saling mengampuni, saling melayani di dalam kasih Kristus, sehingga rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang memuliakan nama Tuhan. Sekali lagi kami ucapkan, selamat menempuh hidup yang baru, sukses di dalam pekerjaan, Tuhan memberkati, memiliki keturunan-keturunan yang takut akan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Bujur.